Passt so, Jungs. Allez, Damien, essaye. Alex. Voilà, comme Damien. Prends ton temps, prends ton temps. Mais fast, Ruben, allez, mais fast, Schnell, fast, prends ton allez. temps. Schnell, was ist genau, Basti, allez. Voilà, com controla, com força. Voilà, filho, vai só, allez. Kom, Jason, allez, Damien. Voilà, Damien, Nou. Nou. controlei, ó. Trainer spielen. Okay. Verder. Thomas. Try like this, okay? Try. Oppassen. David, controla e joga depois. Controlei a spielen. Super, Boss. Was passa? Controla com força. Voilà. Nós vamos tirar. Kom, Dusty, allez, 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 schnell, schnell. Super, Boss. Kom, Yassin, allez. Voilà, super, Yassin. Veel, que já é 5 minutos para as 5. Vem ici, vem ici. Vem, vite, faz vite. Come. Lá, reste lá. Depois jogar a bola. Passar a bola. O tempo todo. Ok? Vou jogar. Ouviram? Ei. Come. En ballon. Goed, probeer het. Joue. Voilà, weiter. Mal passen, Junge, ne? Weiter. Joue. Net vrij hier, wat is dat niet? Hey, Joue. hey, speel. Nou, je moet plat. Stop. Ja, weiter. Allez. André, ballon, goed. Bien joué. Stop. Vamos, por favor, cuide do balão. Allez, André, passa agora. Possível. Ok? 1, 2, 3. Un, deux, trois, clap, il dit merci. Allez, come. Elas foram. Já foram elas. Foram tocar. Depois ali. Depois vamos lá ao pé de novo. Tem que passar numa outra. Setzen, Raumsturm, Passar